Nelwesene, lwenyana, nelomoya oyingcwele. Amen. Thixo wethu olungileyo, nali litye, Thixo wethu, lenziwe zizandla, Thixo wethu, zalapha emhlabeni. Kodwa Nkosi, lisisibonelo, Nkosi, lokokuba, Thixo wethu, umama wethu ulele kule ndawo, Thixo olungileyo. Njengoba ke, Nkosi, ililitye, uthetha ukuthi, Nkosi elungileyo, naye, Nkosi elungileyo, ebeyimbobo, Thixo wethu, kwelaa khaya, ebelilitye lembobo, Thixo wethu oyingcwele, ebesisiseko kwelaa khaya, Thixo wethu, ebeyifoundation, Thixo wethu oyingcwele, ngoba ilitye, Nkosi, liyasetyenziswa ukumisa indlu, Thixo, ukuze ingawi. Sicela ke, Thixo wethu, xa lilapha eli litye, ibe sisibonelo nakubantu ngabantu, ibe sisibonelo nakwizizukulwane ezizayo, okokuba kunene usebenzile. Imbokodo ilele kule ndawo, ilitye lilele kule ndawo, lihleli kule ndawo, Nkosi elungileyo, lizowuhlala unaphakade, ukuze ibone wonke umntu, Nkosi, wakwambange nezizalwane, okokuba, Nkosi, umakhulu, umama, uanti, usisi, unkosikazi balele kule ndawo. Sikelela ke lilitye, Thixo wethu, nabantu, Nkosi, abenza imigudu yoba libe khona, ngalowo wasifelayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Re bula lejwe lena lebitsong la Ntate le la Mora le la Moya o Halalelang. Amen. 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 In loving memory of my dear wife, our mother, grandmother, great-grandmother, Princess Noni Yambanga, Ningo Nxeka, born 17 July 1945, died 12 June 2021. Forever in our hearts, the sun shined brighter because she lived with us. Lala ngoxolo Mhlathi, Mfene Lisa lo Sohlala. Sikukhumbula. Mawethu, andizuvula inkonzo yesibini. Kuyo yona le ncwadi kaGenesis, uYakobi usendleleni uyafuduka. Endleleni inkosikazi yakhe iyasweleka, wayingcwabela ecamkwendlela. Hey, Nkosi. Emva koko wabeka ilitye. Beka ilitye. Okokuba ibe sisikhumbuzo. Kukho incwadi, not in the Bible, the commentary of the Bible. Ithi kwiSirayele wamandula, iSirayele engakhali, ibithi nxa kukho oomama ocaca uba isizalo somile, ke dinyupa ka Sesotho, abafumani bantwana, bebethathwa bazojikeleza eli ngcwaba likamakhulu. Xa bephakamayo apho, izizalo zabo beziba fertile. Andazi noba niyandiva na. Bebethathwa iintombi zakwaIsirayeli ziye emagqirheni, ziye emaxhweleni, ziye kwabantu ongababiza bonke, kodwa isizalo singekho. Bebeziswa kweli ngcwaba, ngoba lo mama ubhubha kwakhe wabhubha ebeleka, unyana wakhe waphila. So ebeziswa apha, ibingumfunzelelo lowo. So bebesiza apha, xa behambayo bebethatha iziqhamo zabo zibekho. Hambani ke ngoku, masithabatheni. Ezinye zee-examples uprincess asishiyele zona, nibavile, nive amangqina nxa bethetha echapele. Ndazibuza ngaba eyam inkosikazi ombhayi ingafikelela na kulo mgangatho. Kodwa is not late noba une-70 years uguquke kuloo ndawo kuyo. Decimal changes yinto ekhoyo. Umama Mbangulela, mamelani bathembi, mamelani bakajambasi. Ayisositishe ekuzothathwa intsikelelo kuso apha. Ushiya intsikelelo le uYesu nanku umapha ecangwakho. Ufuna ukuphi intsikelelo, uyazishiya uzohlupha ugogo apha. Xa uzapha uze apha uzolungisa ingcwaba okanye uzobonisa abantwana. There's nothing wrong ngaloo nto leyo. Qha into erongo uze ngementality yokuthi uzolanda intsikelelo apha. Abazali bethu sometimes sibaphatha kabuhlungu, oomama bethu nootata bethu besaphila, and then xa besebeswelekile silile ke ngoku. Umtshana uthi ulilela mashi achuluhilile. Ngoku ichorus ethi lungisa indaba yakho noYesu khona manje ngoKristu inkosi. Hallelujah. Amen. Bese kubulelwa mos. Into eshotayo ngoku. Sikhulule mfundisi. Nazi nantsika zisepha. Zisani ke ityatyambo ezo ngoculo lenu. Ene ndinivile nicula kamnandi. U-M Susan incedisa nibhesele abantwana bakaMbangi, uzawungena kuloo khwayiri makuziintyatyambo ke ngoku. Nqaba yam, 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 nqaba yam. Abaxolela abalaziyo. Noba kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Mfundiswa? Noba kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Noma kuyenyuka, noma kuyehlela, sizobambelela esiphambane. Thina sizobambelela, sizobambelela, sizobambelela esiphambane. Sizobambelela, sizobambelela, sizobambelela esiphambaneni. Ndiyabulela, ndiyacinga kwesithuba Mthembu sigqibile. Bulelwa. Azusihlome ezinye. Lufefe kuphela ngoku. Ewe tata. Ewe. Iya tata. Andifoto kokugqibela. Ndiyakufota tata. Ngoma ya ngoma yakaThixo, umoya kaba besenza inkonzo, befuya kunene. Ngoma ya ngoma yakaThixo, umoya kaba besenza inkonzo, befuya kunene. Ngoma ya ngoma yakaThixo, umoya kaba besenza inkonzo, befuya kunene. Ngoma yakaThixo, umoya kaba besenza. Yinkonzo befuya befuya kunene. AmaXhosa ase-Eastern Cape andiculele eli culo ndise-Cape Town. Siye inkosikazi yam apha eBloemfontein nabantwana bam, ndingurabhaki le-Cape Town. Yile nkonzo yamaMethodist leyo. Nakanti uzohamba umntanam bacommit suicide, wazibulalela emishini. Bawumbali. Uba bendingakholwa okanye nabe kudala sendingekho ke elizwe. Hey Nkosi yam. Ndandibuhlungu andazi njengantoni. Ndiphikisa abefundisi ndingumfundisi ndithi le nto ndiveleleyo uThixo akekho. Ebengeke avumele le nto. Andibizele to the ministry. Ugqiba kwam umntanam one-17 years acommit suicide. Kodwa emva koko wandibonisa ukuba yena ungudikolo. Bambelele xhego lakho. Futhi ungakhawunti i-age yakho ukuthi asendisondele kuyaphi. Nasukungcwaba nezizukulwane zakho. Umama usengcwabile intombi yasematshaweni uba ingathi uThixo angaphinde athathe umntana wakhe. Andike ugqibela lokhu ungcwatywe mna. Ndathi mama sawuphela sonke umane uthetha le nto oyithethayo. Agenda kaThixo ayifani ne-agenda. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us from now and forever and ever. Amen. Amen, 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 amen.